Be ti eisiau gwneud ar gyfer dy ben-blwydd, Sian? Fi eisiau mynd i geir Llandaf i reidio ceffyl! Yee-ha! Be ti eisiau gwneud ar gyfer dy ben-blwydd, Tom? Fi eisiau gyrru go-kart! Neu cael broedir laser quest! Pew, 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 pew! Neu dringo on boulders! Be ti eisiau gwneud ar gyfer dy ben-blwydd, Pete? Pete? Pete! Be? Be ti eisiau gwneud ar gyfer dy ben-blwydd?